Byenveni pour progranm News Extra. Resaman, Fon Pansyon in anons plizyer sanzman ki annan pour fer avek pansyon mandatwar e kontribisyon volonter ki'n pran lefe depi konmansman lannen. Sa i anliny avek lamannman dan Lalwa Fon Pansyon. Dan News Extra ozordi, nou propoz ou bann pwen for en konferans lapres ki Fon Pansyon in fer pour donn plis detay lo sa bann sanzman. Fon Pansyon pandan lannen 2018, anfet, nou ti konmans sa prosesis an 2017. In travay lo en serten nonm lamannman a son Act, e sa bann lamannman in ganny spesifye dan nou kominike de pres ki nou'n anvoye. I annan senk prensipalman, me i annan lezot lamannman ki pa form parti Act, me pou ganny enkorpore dan nou regilasyon, ki mon ava pas lo la apre, me bi nou konferans de pres ozordi, se pour eksplik en pti pe sa bann lamannman, pour donn bokou plis detay, pour aport en pti pe plis leksplikasyon e detay lo sa bann lamannman. Nou bi se pour eksplik nou bann manm, eksplik manm piblik kwa sa bann lamannman byen. Mon konnen pour dir dan deliberasyon ki'n ganny fer pandan Lasanble Nasyonal, serten presizyon in ganny anmennen, me pa tou dimoun kekfwa ki'n ganny sans swiv byen e apresye sa bann detay. So, ozordi nou pou sey eksplik byen sitiasyon premyerman ki ti ete avan sa bann lamannman, e donn en pti pe detay lo sa bann lamannman li menm, e eksplik ki lenpak i annan lo sa bann manm e zot relasyon ki zot annan, I guess, avek Fon Pansyon vizavi zot kont e bann benefis ki zot pou gannyen pli tar. Bi sa bann lamannman, ler ti ganny diskite, sete pour benefisye tou manm Fon Pansyon. Parey zot konnen, Fon Pansyon son bann manm se prensipalman bann travayer Seselwa. Tou travayer Seselwa ki kontribye avek Fon Pansyon, zot, pli tar, zot entitled serten benefis. E sa bann lamannman i tous serten benefis, me i tous fason ki kekfwa zot, lafason ki nou pou enterakte ek zot e bann servis ki zot gannyen avek Fon Pansyon. Premyerman, akoz ki ou bezwen pey en pansyon? En manm Fon Pansyon i kontribye avek nou atraver kontribisyon mandatwar, avek bi ki baze lo sirkonstans lavi i pou benefisye letan in aret travay, premyerman, atraver pour rezon in ariv laz retret, i nepli pe ganny en reveni. Dezyenmman, si in ariv sitiasyon kot dokter i war li unfit, i pa kapab travay, la i pou ganny en permanent capacity benefit. Osi, si i ariv sitiasyon kot i passed away, i mor, e i kit deryer son depandan, ki enkli son vev, ouswa si i annan zanfan anba laz, anba 18 an, oubyen bann ki pa la o 18 an, me selman zot dan letid pour segonder ziska laz 25 an, zot osi zot pou ganny kouver avek en pansyon vev e pansyon zanfan respektivman. I annan senk sanzman prensipal ki Fon Pansyon in anonse. Premye sanzman ki Fon Pansyon in anonse, i sanzman dan laz retret. Sa lamannman laz retret i fer provizyon pour en manm, i pou kapab, apartir laz 60 an, swazir ki laz li anvi pran son retret. Pour lenstan, sa i ganny spesifye, i annan en laz spesifik pour lenstan. Me avek sa lamannman, i pou annan serten degre fleksibilite pour sa manm. OK? E parey mon'n spesifye, mon bann koleg pou al en pti pe pli an detay. Oparavan, laz retret 63 an ti mandatwar nasyonal. E letan nou manm ti ariv laz 63 an, 3 mwan davans, nou ti bezwen ekrir zot pour dir zot, zot pe ariv sa laz e zot pou bezwen vin claim zot pansyon. Parfwa i annan bann manm ki petet i dir ou li ti a kontan kontinyen travay. Sa nou konpran, me selman still ou ti pou bezwen vin devan pour vini. E letan ou ti'n claim, si ou ti ankor dan lanplwa, la ou ti kontinyen peye, e letan ou ti retire permanently, nou ti rekalkil ou pansyon. Avek sa nouvo lamannman ki annan dan Lalwa, letan en manm i ariv a laz 60 an, li personnelman ki pou deside kan i anvi pran son retret. Savedir laz retret pou fleksib. Swa ou kapab pran li laz 60 an, swa ou kapab pran li laz 63 an, depandan lo sa manm personnelman. Par kont osi, sa i bezwen an liny avek kot zot pe travay. Si zot landrwa travay petet li le zot aret 63 an, de la zot vin 63 an. Si le zot aret 65 an, zot vin 65 an. Me selman nou manm i bezwen konpran sa byen kler. Fon pansyon pa pe dikte avek sa landrwa travay pour dir akoz sa manm i anvi travay ziska 65 an, ou bezwen kit li. Non, sa nou pa antre ladan. Nou, nou pe dir ou i fleksib. Ou vini ki laz ki ou anvi. Me en lot pti keksoz ou bezwen konpran pour dir, oparavan, letan ou ti vini, apre ou ti reantre dan lanplwa, ou ti kapab rekontribye. Me avek sa nouvo lamannman, letan ou'n vini, ou vin pran ou retret, i fini. Ou pou nepli kapab fer kontribisyon avek fon ankor. Akoz la prezan ou pou en pansyonner. Si i annan okenn dimoun ki antre dan lanplwa apre sa, swa zot lib pour fer li, me selman zot pou napa sa lobligasyon pour zot kontribye isi kot Fon Pansyon. Me si en dimoun i mor, i napa partner ou spouse e menm zanfan, ki arive? Nou bezwen regarde ou ti annan endepandan, ti annan dimoun ki ti pe depan lo ou. Si wi ti annan endepandan, nou pey ou depandan. Si non ti napa, ou bezwen annan ser, ou bezwen annan frer, ou annan manm, ou konpran? I annan plizyer manm fanmir ki pou vin devan, pou vin claim. Krwar mwan, napa personn ki pou kit larzan son fanmir dan kont san vin claim. Sa provizyon li, i deza form parti dan Act Fon Pansyon. E li pa'n ganny touse, i reste parey i ti ete oparavan. Si i annan ka kot enn napa, si napa spouse, i annan zanfan, si napa zanfan, i tonm lo bann zeritye. Sa i en provizyon ki deza la dan Act Fon Pansyon. Fon Pansyon in osi anons lentrodiksyon en nouvo benefis. Sa i dan ka kot en manm Fon Pansyon i mor e i annan en depandan adilt ki annan dezabilite sever. Sa nouvo benefis i tous bann depandan ki annan bann dezabilite, ki nou met li severe disabilities an Angle, me i bann dezabilite ki afekte zot de fason permanan. Me sa, i fodre ganny sertifye par nou medical board. Dan ka kot en manm pe ganny pansyon, i pe ganny pansyon retret, e i mor, i annan en depandan adilt ki pe depan lo li, me selman sa adilt i annan en dezabilite sever, i pou annan sa opsyon kot i pou kapab fer laplikasyon pour ganny en pansyon, e sa i pou 40% sa sonm pansyon ki sa manm ti pe gannyen zis avan i mor. Me selman son case pou bezwen pas devan board medikal pour etabli son gravite e si baze lo rekomandasyon medical board. Dan lepase, in annan konfizyon lo kisisa en vev oubyen spouse. Eski fodre marye ou non? En lot sanzman ki Fon Pansyon in anonse i lentrodiksyon en nouvo definisyon pour vev oubyen spouse. Dan nou Act, pour lenstan, ti annan en definisyon ki enkli en dimoun ki kalifye konman en spouse. Sa peryod letan spesifye ti 3 an. E la, sa lamannman pou sanz li sorti 3 an pou vin 7 an. Nou'n war li neseser kot nou bezwen revwar sa peryod, swivan bann sizesyon ki'n ganny sorti dan miting konsiltativ e menm dan sinpozyonm, kot manm in dir sa peryod 3 an i kourt, e zot ti a swete ki sa i ganny revwar. Osi, nou'n met li an liny avek sitiasyon aktyel ozordi, ki 7 an i ase rezonnab, e osi nou'n met li an liny avek lamannman ki pe ganny propoze dan Kod Sivil. E si en dimoun in marye, par kont i pe menaz avek en lot partner dan lakaz pour plis ki 7 an, lekel ki benefisye, sa ki'n marye oubyen sa ki pe menaz? Bann dimoun ki'n marye, otomatikman ou en spouse. Me selman annan bann dimoun osi ki pa'n marye, pe reste ansanm, i ganny, si zot menm zot ki tonm dan sa kategori 7 an. Me par kont, nou bezwen fer keksoz, nou annan sa bout ki dir living with and maintained. Nou kapab annan en dimoun in marye. Legzanp, ou'n marye, ou annan en madanm, ou'n deza marye, ou pa ankor divorse. Me selman par kont, ou pe reste avek en lot madanm pour 7 an ou plis. De la, nou, dapre nou lalwa Fon Pansyon, sa dimoun ki ou pe reste avek dan lakaz, ki ou pe live with, ki ou pe maintain, nou, se sa ki nou gete konman ou spouse. Nou pa pral gete si ou ti'n marye, si ou pa ankor divorse, ouswa si i kapab ou'n marye, ou'n fer 2 an, 3 an, 4 an, ek ou madanm marye, ou'n kite, la ek sa enn ki ou pe reste avek, ou annan 7 an, 8 an. Pour nou, se sa dimoun ki ou'n viv avek, ou pe live with and maintain. Konpran, i bezwen annan sa maintenance tou. Ok, si en dimoun i mor avan son laz pansyon, eski sa bann kriter i mars parey? E ki mannyer sa kontribisyon pou ganny peye? OK. Si en manm i arive mor, i pa ankor ariv son laz pour li ganny son pansyon, as long ki li meet kriter, swa si i annan li 10 an imedyatman avan ler i ti mor, ouswa i annan li 20 an aggregate, otomatikman, si i annan spouse, son spouse pou benefisye pansyon, si i annan zanfan, son zanfan i ganny pansyon. Si napa tousala, si i annan son bann depandan i vin claim, ouswa bann lezot manm fanmir ki claim, nou bezwen fer kler ki Fon Pansyon pa zanmen kit larzan okenn manm. Napa en manm ki pou arive mor ki son larzan pou reste kot Fon Pansyon. So far nou napa personn ki'n mor ki larzan in reste kot nou. Konpran? Sa ki benefisye pansyon, spouse i gannyen, sinon si napa, refund lump sum i ganny fer. Lot sanzman ki Fon Pansyon ti anonse, i lentrodiksyon en pansyon maksimonm ki 75 750 roupi. En lot lamannman ki ti ganny, me sa enn, i pa ti enkli nou bann lamannman orizinal ki nou ti soumet, me i ti en lamannman ki ti an rezilta diskisyon ki ti, deba ki ti fer dan Lasanble Nasyonal, e sa se pour etabli en maksimonm nivo pour pansyon. Byensir, i ti deza en propozisyon ki nou ti'n mete, me selman i ti sorti avek plis detay e se Lasanble dan zot deliberasyon ki ti put forth sa lamannman, e nou, nou'n travay lo la, e nou'n fer sir in ganny enkorpore, akoz nou ti'n deza annan bann fondasyon, ou kapab dir, pour sa sanzman. Nou war li i neseser kot nou entrodwir sa maksimonm pansyon, akoz pour rezon soutenabilite, kot nou war ki lekspektasyon lavi pe kontinyelman ogmante, e pour nou kapab kontinyen pey pansyon alavenir, nou bezwen entrodwir bann mezir koumsa. Lot rezon akoz nou'n entrodwir sa maksimonm pansyon, kot letan nou get to kontribisyon ki Fon Pansyon pe anmase atraver son bann manm, i 3% anplwayer e 3% travayer, ki i vreman ba letan nou konpar nou avek lezot pei dan larezyon. E sa, letan nou entrodwir sa maksimonm pansyon, sa i ava ede pour adres sa sitiasyon. E finalman, lentrodiksyon en maksimonm pansyon i pou ede pour bridge the gap, redwir sa gap ant sa maksimonm pansyon e avek sa sonm pli ba, kot sa i ava ede pour fer sistenm vin pli fair. Toulezan, bann pansyoner, zot pansyon i ganny aziste baze lo to lenflasyon ki annan dan pei, e sa i ganny pibliye par National Bureau of Statistics. OK. Avek lentrodiksyon sa maximum pension 75 750, bann pansyoner ki pe ganny par lao sa sonm, zot pansyon pa pou ganny aziste. Me bann ki pa anba sa sonm, zot pansyon pou ganny aziste kontinyelman, e sa dan li menm i pou ede kot bann ki dan lower end, zot pansyon pou ganny ogmante gradyelman, e sa pou ede dan en fason kot pou redwir sa gap ant bann ki annan e bann ki at the higher end. An relasyon avek sa maximum pension ki 75 750, fodre nou bann fer kler avek nou bann manm, sa maximum pension i pe baze lo en formil. Me antretan, nou kontribisyon, tou anplwayer i fer kontribisyon lo son gross salary. Si ou pran total kontribisyon ki en manm in fer, en manm pa pou'n zanmen kontribye sa kantite larzan. Savedir, personn pa pou kapab dir pour dir akoz nou, nou pe donn sa konman maximum pour annan serten manm ki pou dezavantaze. Non, sa pa pou zanmen leka, akoz baze kantite kontribisyon ki ou annan, ou pou napa sa kantite. Me si menm nou pran sa maximum pension, nou fwa li par 10, 10 mwan, ou pou vwar pour dir pou ariv li dan 700 000 roupi. E again, nou dan nou database pansyon, nou napa personn ki nou'n rekorde ki'n deza fer sa kantite peyman lo sa sonm. Konmsi sa total kontribisyon lo sa sonm. Savedir otomatikman napa personn pou perdi lo sa maximum pension. Maladi i en keksoz ki trakas bokou dimoun. Zisteman, pandan sa konferans lapres, Fon Pansyon ti osi anons lentrodiksyon en nouvo kriter pour en manm ki malad permanan. Letan nou pe get bann dimoun ki malad, sa lump sum pour terminally ill, nou board medikal i pou sertifye konmkwa en manm pou nepli kapab travay, baze lo son sistenm, son medikal. Sa manm li, si i pou kalifye pansyon, i pou ganny en permanent incapacity pension, parey i ete ozordi. Bann ki pa kalifye pansyon, otomatikman zot pou ganny refund zot kontribisyon, lentere, in a lump sum. Prezan ki nou'n vwar, i annan serten, petet parfwa en manm i terminally ill, Me selman i kalifye pour en pansyon li. Me par kont, ler i kapab viv li 1 mwan, 2 mwan. Konpran? Apre la i mor. Si i pa'n kit deryer en spouse e i napa okenn zanfan anba laz, otomatikman, Fon Pansyon napa lobligasyon pey personn akoz in fini la. Me avek sa nouvo amannman ki'n fer dan lalwa, letan en manm i malad, i ganny sertifye avek board medikal konmkwa i permanently ill, i pa pou kapab retravay ankor, sa manm i kapab, i annan en swa. I annan en swa pour li determinen si i ti a kontan nou refund li son kontribisyon in a lump sum, ouswa si i swazir pour li pran en pansyon. Selman bann manm i bezwen byen konpran. Le moman ki ou deside pour swazir pour ganny refund ou kontribisyon dan en lump sum, si zanmen ou viv ziska laz retret, ou pa pou kapab vin claim pour ganny en pansyon, akoz nou'n fini refund ou. Ou konpran? Sa petet sa bout ki nou bezwen fer sir nou bann manm i konpran byen. Le moman ki nou refund ou, akoz i pou en swa ou ki pou deside, le moman ki ou ganny refund in a lump sum, ou pa pou kapab vin claim en pansyon, menm si ou viv ziska sa laz. E dernyen sanzman ki Fon Pansyon ti anonse i konsern ou ki fer kontribisyon volonter. Prezan, ou ki fer kontribisyon volonter avek Fon Pansyon, ou annan swa pour reklanm ou kontribisyon a laz 55 an. Sa i pou aplik senpleman pour nou bann manm ki pe fer en kontribisyon volonter. Mon krwar nou tou manm pou resevwar sa byen, akoz zot tou, plen fwa zot in dir zot ti a kontan. Mannyer i ti ete oparavan, pour en manm kapab ganny akse avek son kontribisyon volonter, fodre absoliman in ariv laz retret. Konpran? Ou ti pou kapab ganny ou kontribisyon volonter senpleman letan ou pe retire, ou fer ou claim, la nou pey ou kontribisyon volonter dan lump sum avek tou lentere. Me avek nou nouvo lamannman, ou kapab ganny akse avek ou kontribisyon volonter apartir laz 55 an. La ankor, i pou antyerman lo sa manm. Si letan ou'n ariv laz 55 an, ou vin kot nou lofis, ou anvi en bout sa larzan, nou donn ou en bout. Si ou le li antye, nou donn ou antye. Son keksoz ki fer sa lamannman pli byen ankor, se ou kapab pran tou ozordi, me apre, 2, 3 zour apre, ou deside rekontribye, ou kapab rekontribye ziska ler ou ariv laz retret. E sa nouvo lamannman, mon krwar i pou donn plis nou bann dimoun, nou bann zenn ki dan lanplwa, sa lanvi petet prezan pour zot kontribye, pour zot kapab fer kontribisyon volonter. E en lot pti keksoz mon ti a kontan azoute konsernan bann manm ki'n ariv laz retret ki ankor pe kontinyen pey kontribisyon. I annan bann, akoz dan lepase, mannyer nou lalwa ti ete, ou kapab ariv laz retret, nou'n pey ou, rantre dan lot lanplwa, ou kontinyen peye. An se moman nou pe travay lo en let, en let pe ganny drafte ki nou pou anvoy kot tou bann anplwayer, avek sa bann manm spesifik. De la, la pou annan bann serten lendikasyon ki nou pou dir zot, akoz sa nouvo lalwa, apartir Zanvye 2019, ou pou nepli kapab kontinyen peye. La nou fer bann neseser pour zot vin lofis pour fer bann formalite. Ou ti pe swiv bann pwen for konferans lapres ki Fon Pansyon in fer osize bann sanzman ki'n anonse resaman e ki'n pran lefe o komansman lannen. Apard sa bann sanzman, Fon Pansyon in osi entrodwir en komite rapel kot bann manm i kapab ganny rekour si zot pa satisfe avek desizyon ki board medikal i donnen letan zot ka i al kot sa board. En appeals committee pour bann case ki pas lo board medikal, kot oparavan, si bann manm ki ganny benefis envalidite, si zot ti annan okenn rekour, zot pa agree avek desizyon ki board medikal in pran konsernan zot case, zot ti napa en landrwa pour zot al rod rekour. Me la, avek sa lamannman, nou'n war ki, avek sa lamannman, nou pe ofer zot en aveni ki zot kapab appeal kont desizyon ki medical board in pran. Mersi pour ou ki'n swiv nou progranm News Extra. Ziska laprosenn fwa.